عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم, вай пайхамаро аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس. Шиъ ниӀмат ду, боху пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуккха наха лела а ца деш, дӀатесна дитина. Дуккха нах цу шина ниӀматан хам ца беш, цу шиъ ниӀматана пайда а ца оьцуш цу шина ниӀматахь. الصحة والفراغ, аьлла пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цхьаъ цу шиннахьа могушалла ю. Цу могушаллахь пайда хьа ца эца цо. Ша могуш волуш хьана АллахӀ вовзаре ца гӀиртина иза, Ӏазза ва Джалла. АллахӀан Ӏибадат даре ца гӀиртина иза. والفراغ, аьлла пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мокъа хан аьлла. Мокъа ханна АллахӀан Ӏибадат деш, АллахӀ вовзаре ца хьажийна цо шен дӀа. И ши ниӀмат АллахӀа делла ду и стагана. Делахь и стаго цуьнан хам ца бой, цунах пайда а ца оьцуш, дуккха дукха наха уллош тӀаьхьадалийтуш ду аьлла и пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам.